uyu munsi umugwiseni uri n'iteka ntangere ryo gushikiriza icese abarundi bose muri rusange namwe bwe mwakoraniye ngaha ibikorwa bitatu nyamukuru tugeze ko vyitondewe kandi bikongera bikemezwa n'umugwiseni, navyo bikaba ari bikurikira. Igikorwa ca mbere gikuru ni igikorwa kijanye no gutororokanya ibibanza vyandikwa. Igikorwa cyo gutororokanya ibibanza bizoberamwo iyandikwa ry'abazotora amatora mu 2025 cyakozwe mu mico itatu nk'uko abatari bake muri mwebwe mubizi kandi mwabikurikiraniye hafi. Ubwa mbere mu kwezi guheze umugwiseni uri kumwe na bamwe mu bakozi bawo waraciye mu ntara zose zigize igihugu cacu uko ari zitanu kugira ngo utange intumbero nyamukuru y'ingene uzofashanya n'inzego zitandukanye z'igihugu mu gutororokanya ibibanza bizoberamwo iyandikwa ry'abazotora arivyo bizovamwo ibibanza vy'itora mu matora mu 2025. Ico gikorwa twagikoranye n'ababuramatari barongoye intara, intwazangabo zirongoye uburere bwa gisirikare n'ubw'igipolisi, abasitanteri barongoye amakomine, abajejwe indero mu ntara, abajejwe indinganizo y'amashuri mu ntara, abajejwe indero mu makomine n'abajejwe indinganizo y'amashuri mu makomine, abajejwe gutunganya amatora ku rwego rw'intara n'urw'amakomine. Ubwa kabiri harabaye yemezwa ry'ivyo bibanza ku rwego rw'amakomine no ku rwego rw'intara. Ubwa gatatu umugwi seni waremeje urutonde rw'ibibanza vyatorokanijwe mu gihugu cose ngo bizoberemwo iyandikwa ry'abazotora mu matora mu mwaka wa 2025. Nico gikorwa catuzindukanye no munsi kugira tumenyesha abarundi n'amakungu izuba riva ivyashitsweko muri ico gikorwa. Niwo mushinge w'itunganywa ry'amatora yo mu 2025. Ikindi twobamenyesha nuko imitumba yose igize igihugu cacu ifise inyubakwa zishobora kuberamwo amatora. Ivyo nivyo gukenguruka kuko birapfunyira urugendo abazotora. Ivyo bibanza navyo ahanini bikaba bigizwe n'amashuri ya leta, ayegamiye amashengero hamwe n'ayabikorera ivyabo. Ico gikorwa cakozwe hisunzwe itegeko rishasha nimero 1/5 ryo kuwa 16 Ntwarante umwaka wa 2023 ritunganya gushasha igitigiri n'imbibe z'intara, amakomine, amazone, imitumba n'amakartier, aho intara zavuye kuri 18 zikaja kuri 5, amakomine akava ku 119 akaja kuri 42, amazone ava ku 375 aja ku 451, imitumba n'amakartier biva ku 2911 bija ku 344. Ico gikorwa casozerewe no kwemeza urutonde rwavyo mu gihugu cose. Nabwo uburinzi mu ndinganizo shasha y'ubutegetsi bw'igihugu, province yagutse ya Buhumuza kuva mu 2025 igizwe n'amakomine indwi ariyo Butaganzwa, Butihinda, Cankuzo, Gisagara, Gisuru, Muyinga na Ruyigi. Muri intara y'ushasha ya Buhumuza imitumba n'amakarite n'509, ibibanza vyandikwa n'618, abazokwandika ni 2298, hanyuma abazokurikirana abandika na 618. Tugiye mu ntara ya Bujumbura yagutse. Iyi ntara ya Bujumbura yagutse ifise amakomine 11. Ayo makomine y'Ububanza ni Bukinanyana, ni Cibitoke, ni Isare, ni Mpanda, ni Mugere, ni Mugina, ni Muhuta, ni Mukaza, ni Ntahangwa na Bwibaga. Imitumba yose hamwe na 535,
ibibanza vyandikwa na majana 961, abazokwandika ni 498, hanyuma abazokurikirana abandika ni 498, abazokurikirana abandika abo twita Jean Cadre na majana 961. Ntara ya Burunga nshasha yagutse ifise amakomine ndwi, hari komine ya Bururi, hari komine ya Makamba, hari komine ya Matana, hari komine ya Musongati, hari komine ya Nyanza, hari komine ya Rumonge, hari komine ya Rutana, zose hamwe ni komine ndwi. Imitumba yose hamwe n'amakartier na majana 546, ibibanza vyandikwa na majana 888, abazokwandika ni 2813, n'ibibanza rero novuga binyenyaguye ni 2813, hanyuma abazokurikira abariko barandika na majana 888. Mu ntara ya Butanyerera, intara nshasha ya Butanyerera ifise amakomine 8, hari komine ya Busoni, hari komine ya Kayanza, hari komine ya Kiremba, hari komine ya Kirundo, hari komine ya Matongo, hari komine ya Muhanga, hari komine ya Ngozi, hari komine ya Tangara. Mitumba na majana 790, ibibanza vyandikwa na majana 842, abazokwandika ni 3269, abazokurikirana abandika na majana 842. Intara ya Gitega shasha canke yagutse ifise amakomine 9, hari komine ya Bugendana, hari komine ya Gishuri, hari komine ya Gitega, hari komine ya Karusi, hari komine ya Kiganda, hari komine ya Muramvya, hari komine ya Mwaro, hari komine ya Nyabihanga, hari komine ya Shombo, yose hamwe n'amakomine 9. Imitumba n'amakartier muri yo ntara na majana 664, ibibanza vyandikwa na majana 937, abazokwandika ni 3155, abazokurikirana abandika na majana 937. Tugize rero igiharuro c'igihugu cose duca turonka murazi ko amaprovinsi 5, amakomine 42, imitumba n'amakartier 3044, ibibanza vyandikwa ni 4246, abazokwandika ni 15633, abazokurikiranira hafi abandika ni 4246. N'akaryo keza ko gukengurukira abitanze bose muri rusangi kugira ico gikorwa kigende neza no ku buryo budasanzwe, abajejwe intwaro hamwe n'abajejwe indinganizo y'amashuri ku bukerebutsi, umwete n'ubwira babikoranye. Iki gikorwa ni inkoramutima casaba ubuhinga n'ubumenyi kuko nico mushinge w'amatora. Ivyo bibanza vyatorokanijwe mu gihugu cose, vyose hamwe bikaba bingana n'ibihumbi 4,646, bikaba biri ku mitumba n'amakartier angana n'ibihumbi 344. Abakozi bazokora ico gikorwa abo twita ba Jean Recenseur, ngira mwarabikurikiranye ubintonde ziramanitse mu ntara no makomine, bakaba 15,633. Abazokurikiranira hafi ivyo bikorwa bakaba ari 4,246. Umubiseni urabemere ko ugiye gushira mu minsi ya vuba urutonde rw'ivyo bibanza ku rubuga rwayo mu bita site www akaburungu seni Burundi akaburungu BI.
ababikeneye bazobisanga kuri urwo rubuga. Ivyo bibanza vyemejwe vyinshi muri vyo bizovamwo ibiro vy'itora mu 2025. Ni muri ivyo bibanza kandi abakozi bazokora rusansuma bazokoreramwo mu kwandika abarundi bakwije ibisabwa n'amategeko biyandikishe kandi batore bongere bitoze. Ico gikorwa umugwiseni uriko uracitegurira ngo kizogende neza ku mugaragaro no mu bwigenge ntangere.